YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click Masakbayan. Maligayang pagdating sa opisyal na YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat, ti serye tayo ita alawas, anapauwan, basit, aparaiso. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naik anak, saan ka di nga imbagam iday, akal pasan ti pa nagturpos mo iti agriculture, ket agabroad ka ijay Japan. Dahil tati arapaap ko idi. Ngami di nakatulpos akon. Kaya kon asyak ti manggamulo iti garden tayo. Sa bagay, sayang mo't ti garden tayo no saan mo nga asikaswain. Kan iti apit mo. Dahil tangarutin na panunot ko tata. Dito'y kon nga i-apply ti inadal ko iti agriculture. Saan kat nga iti Japan? Ala. Adakan ka day taan ha. Apay nga idinapanak iti asidag ti gardain. Ado tinakitak akawayan kas kadabulo nga ingkabil mo ijay. Kwa tatang. Agparami dak iti balay akawayan. Ni pati atep na. Napintas to ti minuyungan na, tatang. Ay na, mayat abaraw. Presko ti angin dito'y asidag ti basit aturod. Adupay ti kay kayo nga agbungay ti naduma-duma a prutas nga inmula tapay idi ubing ka. Ita, agbunga dan. So ang napanunot ko ti agaramid iti balay dito'y tatang. Ngamsa na konkreto. No dikat, dakkel abahay kubo. Ay nagpintas abuya kadagiti taktao. Ana isem iti naulimak a lugar. Asidag ka iti paggardenam. Uwan tatang. Ayak. Mabalin ka mo tamang tangdan iti kaduam. Tapno na lawlawa matlaan ti magabyon nyaw. Kan mamulaan nyaw. Uwan tatang. Ngam ipalpas ko pa iti paparami ko abahay kubo. At danton na lawa abang sal na. At dasalas kan adasilid na. So, tabog ka day ti anak tama pa ijay bagbagaan na pag-aramid na itindakal ang balay akawayan. Bakit sumurutak taindak mo agluto iti pangadawan dagiti kakaduami nga agaramid iti bahay kubaw. Sana bali ti merinda. Tado ti bunga dagiti prutas iti aglawlaw. Presko pa ikan kapuraos. Ay wala. Kan adanto kong maumuli iti nyaw. Ta isumutan ti inuman nyaw. Wen bakit? Ay na. Makay ayo ti tsura ti paparami ti anak ta bahay kubaw. Kaya iti pagsaadan na. Ay na. Ado ti prutas iti aglaw-law na. Matanawan ti basit awaeg. Analit naw ti danom na. Kan aduwa. Iso na panunot na ti agpaaramid iti balay ijay. Iso akay kayat na ijay. Tama ay ayo kadagiti mulak kan lamas.
Apay, nagkapuam, imay itay, di kasinsin mo. Sapsap, ulan na ka. Apay, ngay may dito balay, nanay. Dangatan na saya at ni padamag na. No, madi adamag. Agkasapulan ka no, iti security guard yan. Pasdat nga yan na. Di ka kumanapan nag-apply. Tadiday, tamakibarbar ka dater aramidaw. Ay, agkasapulan da. Ay, mapanak man nga rod. Tapno siya kaya balin asar da ijay. Apay kumaasar nga ay kat security guard kalaang. Saan gidi nagatati awag da? Sir, kung nada iti may sa security guard. Panang dayaw day jay. Ngam saan ka kumaapalang anak ko, tawan mo't nagadalam. Nag-training ka lang ka security guard. Madi, tagpalpalastog. Apay ko mga palastog nga ay katsar nga rod nanan. Basta saan kang agpalpalangwad. Kung kada security guard. Adda masabat ko ang naka-uniforme iti puraw. Security guard lakit di dayta. Oy, siga. Aglisi ka man iti pagnaak. Agdardarasak. Marugitan ti uniforme. Sapay kat puraw. Naglawam at ti pagnaan, kapsat. Anya ti ko na? Kabsat? Sir, kunam kanya ka. Siguro, aggabgab yun kanya. Makita di takaus mo, nakarugrugit. Sana kas dito'y badok, nadalos. Naggapuak namin di tagarden, sir. Agargardenak. Kunakon ket, agargarden ka laeng. Nababa a klase ti trabaho. Kanayon ang nadulpot ti kawas. Diyak kayat. Saan matadakis at trabaho ti aggarden, kabsat? Nita, ulitin naman ang ti kabsat. Agkabsat aya. Sir, kunam kanyak. Naglastugan na ito'y atara. Itansit na ti kina-security guard na. Anak, ada ka di bakanti iti asidag ti pagkadalan. Makaisuro ka katin. Ay, awan mat, mami. Adda bakante ngam ijay barayo ka no. No kayat ko ka no ti mapan ijay. Mabalin ka no. Taknurs ka ko. Ano da pwede ang nahihiya. Makit Kakala. karanto ka na aba. Awan nga dyak. Ay ti awag da kanyak aser. No nakamotora ka. Alaka din nanang. Ay, si kakit dimot nga uping. Malaman laangon. Ay na, nagpintas mo't ti balay akawayan, anak ko. Adda iti tenga ti ado amula kay kayo kun papaya nga agbumbunga. Kung nagtumot ang magustuhan yun, nanang. Ang mga napimpintas pa ito yan ti konkreto abalay tayo, di igit ti kalsada. Ay, sabali ti pintas na dito'y anak ko. Nalawa ti minuyungan na. Ijay mo't balay. Asidag iti kalsada, asidag iti paggatangan, asidag iti pagluganan amapan iti syudad. Ngam dito'y awan na pulos-pulusyon, nanang. Presko ti angin. Kan sadiwa ti maalang nga ikan iti waig. Presko pa dagiti prutas, takapuros. Tapno pumintas pa iti aglawlaw, mulaan ta iti agduduma nga orkidya, anak ko. Tay adun ti agbibitin nga orkidya kadagiti puon ti kay kayo. Wow! Nagpintas ton ngay, nanang. Kaslabasit a paraiso. Ayun anak ko. Agsipod ta agaturod na nga ado ti kayo nga agbunga iti prutas.
Tiwaig, at daan mo't itilamas. Kanti minuyungan, ay na, makaay-ayo at talaga. Kasla basit a paraiso. Oy, si kang agargar din. Apay akanayon ka lumabas dito yung kalsada, ha? Adda balay mi dita asideg, sir. Ayan ka diti balayo. Tapay akanayon ka lumabas dito eh. Iji asidag ti pagadalan ti balay mi. Apay damdamagam. Medyo aday yung arot ti balayo. No ijay ayan ti asideg ti pagadalan, sir. Wen. Kat mo maminsan manan alumabas ka. Aglisi ka adagos. Tapno di ka paatalan iti barbaro ang motor ko. Nawatam! Wen, sir. Matungpal. Ngam, nalawa mati kalsada no motor laang ti magna, sir. Laang kun kunamkid din iti motor ko. Tapno ammom, kabarbaro da ito'y motor ko. Sigangay, makagatang kakadimat iti motor mo. Gabyon sa lang mati kabalam agatangay. Apay kasta tila nga managapo dita kalsada, anak. Kanayon ko man na masabat dita kalsada ti may sa security guard. At dalas lastog na. Nay, apay ibagam ti kasta, anak. Nababati pa nagkita na kanyak. Amay salang aggargar din, tatang. Gaputaddan motor na. Ibaga na agabyon kanulaan ti kabalak agatangan. Na, talaga nga ro na lastog no kasta ti sauna. Sino nga taday ta? Dita ka no asidag ti pagadalan ti balay da, tatang. Ngam apay nga ta akanayon na kapag pupudutan. Adda ka di na kayat nga inaramid mo, baraw? Mami, agbati kayo pa'y dito'y Mapana kun iji baryo apag isurwa. Ay, hanya pa'y nga, anak ko. Kapilitan No kumata mapalin sumurtak iti pag-isursurwam. Saan kayo nga agliday, mami? Inton makasara kak iti mabalin tayo apagyanan iji baryo. Umay kayo mit ijay. Talaga akayat ko ti umay. Dito'y nga min syudad. Saan presko ti angin. Asidag iti tiyandaan da ito ayanta. Naangot na kiti kanal iti asidag. Agan-anos kayo pa'y, mami. Sa bagay, kung ti doktor nyo, may mayat ka no ijay ayan ti presko ti angin na ti pagyanan nyo. Iso nga rod akayat ko matimapan iti baryo. Kita agto pa'y, mami, no adda mabalin apagyanan tayo ijay. Basit ka no nga minti space para kadagiti man nursuro. Sikat ka barbaro akadwami man nursuro, saan ka di? Wen, nabayag ka din dito eh. Agwan year. Nag-retire nga minji kalakayan. Iso, anabakan tiyan ti parakan ka. Oy, swerte mo, girl. Noawan ti nag-retire, amahan noawan pang isuruan. Oy, talaga! Narigat ti agbirok iti bakante. Nagadungaminan ti manursuro. Angan nagbasit kaya ti bakante. Awan bakante iti syudad. Iso adito'y tinangibaunan da kanya. Ay! Nakita mo ka di dyan nakamotor? Ay na, crush ko day dyan. Ang mapayasi ka dikit kitaan na. Naira nala siguro akimita dito ayan ko. Ay, saan man? Idi nakita na ka, kaya't medyo nagminor. Sa nagmulagat iti nagdakla ng mingmingken ka. Ay, ala, mapantani di uneg. Yam mo ka, kadagiti kakadwata. Na, itaman pa'y anaranyag tirupa, manakaw. Aranyag, dagita matam. Kwa nga minanang. Adda nakita ka kabarbaro ang maestra dita pagadalan. Nagpintas. Di mo ko na, anak kayawan ka iti dayjay a maestra. Itala ang anak karik na iti kastoy nanang. Kayat na asawan, agayat kan anak kau. Ngem ti saludsod, kayat na ka nga tama. Mayat manwun no saan. Kukwak day di babae, nanang. Ay sus, saan mo amay baga ti kastanak ko?
Saan ang mapilit ti aya? Nagsabat kami manen iti bagbagak a security guard, tatang. Naglastog latta. Sino ngay dayjay? Ray Banjo nga, tinakita kanagan na itinimplate na, tatang. Banjo? Ne, apay akas lang daw kayo, tatang. Ay, may salaan ti amok magbanjo dito eh. Ne, tatang. Apay napaulimak kayo maten. Damdamagag, no apay akas lanaklaat kayo anakangag itinagan a banjo. Nay, papa naman akaw. Rabing. Mapanak di tayan ti maestra, nanang. Anya nga iti aramidem ijay. Kababain kadagiti manursurong numapan ka ijay. Ne, apay kumakababain ngay. Inaklagarom, nanang. Ay sus, saan pa yan ako? Nabiit pa'y anang rugi ti panag-iskwela. Itantan mo pa'y ti ipapanmaw. Ne, apay kumangitantan ko ngay. Kasanon, no adda makauna. Ay kat, sapay na pintas day diya maestra, nanang. Kababain na road. Ado dagiti manursuro ijay. Makumikum dalakit day. Apay kumangay no makumikumda. Apay nga ta, anak laat nila kay Franco. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kinay kayat ninig ti agarden iti lugar da, ngam ti agabrod, iti sabali abangir, awan bakan ti apangisuruan ni Malu ijay syudad. Isuan na ibaon daytoy nga agisuro ijay lugar danik. Nakita daytoy ni Ray, apalangwad a security guard. Kat nakayawan iti kinapintas ni Malu. Ita papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kababain anak ko, adaw dagiti manursuro ijay. Makumikum dalakit day. Apay ko man makumikumda. Respeto laeng bet barok. Ingkakat mang disturbo ijayan. Sa anak amapan mang disturbo, nanang. Inaklagaram iti napintas a maestra. Apay, diyo kaya ti makamanugang iti maestra. Ay na, di mo pa'y amuno kayat naka. Manugangan ti bagbagam. Ulitak ti imbagak, nanang. Kaya't nakmanwan no saan. Agbalin nga asawak tinapintas a maestra. Uuray asino ti agdapdapa. Saan mo nga ununaan ti mapasamak iti masakbayan? Saan nga amin at arigagayam kat magunod mo? Saan ang mabalin, nanang? Jack ipalubos nga agtinag iti sabali. Kaya't ko apasyaran tinapintas a maestra. Ang teacher's quarter dito ay. Saan na mabalin ta makumikum kami amin nga agar-aramid iti lesson plan mi. Mabiitak laeng. Basta kanda kon takasaok labiit. O sige, umunag ka pa nga ron. Mabit lang Inak ibaga ka ni Malo. Madama nga agar-aramid iti lesson plan na silid na. Sige, uraya kon. Malo ada bisita. Bisita! Ay, salbag day tabakla. Dan tual daw mo kanyak. Nalawag aya man, ti pinagabyon mo kadagiti kakaduam. Di mo matimbaga ta imbayak ko managluto, anak ko. Adabi naon ko ang nagluto, nanang. Kasi kayo no da kayo akanayon ti umay agluto. Adu kami amangan. Iso ang nagluto ti maysa kadagiti kaduami. Maan ano ungay, no siyak to umay agluto, anak ko. Awan mo ti aramidak ijay balay. Iso nga imayak nga ron dito'y bahay ko, bo. Pagpaspasyaran nyo tapno saan kayo ang maikan ijay balay, nanang. Anya ayatin paluto masidaan, anak ko. Sinapsapak tinang ipakat iti sigay. Adu matinaalak alamas. Iso natin palutok. Ay, nag-imasan ngay nga ron ti sidaan tayo, anak ko.
Sige, ta isag anak ti kanan tayo, kadagiti kakaduam ang nagtrabaho. Kung di kan sumurot, iso di kan inuray itay bigat, bakit? Mawan mo ti obra akong ije balay. Kaya't kumot makita ano anya ti ipamula ti anak ta iti garden na. Saan la kano may sa klase ti mula ti ipamula na, bakit? Agduduma ka no? Saan ka di amay mayat no may sa laeng tapno na dardaras ti trabaho? May mayat ka no adu a klase. No bumagsak ti presyo ti may sa klase, dito ka no daduma ti pangsubutan na iti gastos na. Na, ay mayat nga road ti napanunod ti anak ta no kasta. Wala agpaisaw. No may sa a klase, kat bagsak presyaw, ay kasanon ngay. Ammo ti anak ta ti aramiden na, bakit? Iso nga ro da nakaurnong iti kwarta na iti bangkaw. Oy, si ka Adolpat. Anya ka di timula yung iji garden nyo. Gumatang ako maiti sagot ko iti napintas a maestra. Saan kami pa anak kamula? Ngam, ado ti bunga ti prutas, mese. No kayat mo, ikang ka iti prutas, ta ison ti isagot mo. Sige, inton malam ti Biyernes. Itulod ko ti maestra ijay syudad. Agmotor kami. Sagutak man mat iti prutas. Dagasan minto dito Sige, sir. Ikabil ko iti karton, tapno sana maperdi. Dagasam tulatan. Di talaang asidad ti balay mi. Ayan ti balayo aya. Day taberdi ti pintur na, sir. Di ta ka ti balay ti amom? Sige. Di tanto ti pangdagasan mi. Kadwak to ti maestra. Sige, panawan ka pa dito Ay, amok ka no ti aking balay iti balay mi. Di nalaan mo. Asyak ti amo iti bukod ko agarden. Nay, apay dagita prutas ngayon lasin mo, anak. Yawid ko iti balay. Tada ka namang dagas, tatang. Isagot ka nun ni sir iti maestra. Asino aser dayta? Kana sino a maestra? Ti bagbagak ka na kayo as Sir Ray Banjo, tatang. Malagip ko gayam. Apay ka di anak laat kayo. Idinanghagyo ti imbagak anaga na Banjo. Sana ka siguradaw. No ti amana, ti karibal ko idi kininanang mo. Banjo ngamin ka ti apelyido dayjay. Pimanaw da ditoy, idi inasawa na ti agnagan iti Suleng. Idi natay iti sakit, nagsubli ni Suleng akadwa na ti anak na. Amangan no iso dayta ti bagbagam anapalangwa da security guard. Amuam man, no Suleng tinagan ti inana baraw. No adagundaway ko amang damag, tatang. Angam, asidag ka no iti pagadalam ti balayda. Ay, amangan no isaw. Taasidag iti pagadalan ti balay ide da Suleng. Intong Biyernes ti malam, ading. Itulod kan to Aglugan tayo ti motor ko. Ay, unggayam. At dapat dagasan ta prutas, iti amamok nga agar-garden. Apay ti prutas? Imbag lang isang pat mo iti balayo Sigurado apers ko dagi jay. Sana kas iti maala iti tsindaan. Sa bagay, kayat ni mami ti prutas. Nang rona no presko. Adda ngamin sakit ni mami. Anya ka diti sakit ni mami, Asma, kan survivor iti breast cancer. Iso akasapulan a presko dagiti ipaunag na prutas kan natnatang. Wen. Apag iso, presko dagiti prutas adagasanta. Para kin ni mami, makilugan na. Tapno madagas mit ibagbaga na prutas. Mayat na presko. Awan lakit diti agas, wano preservative na. Kurso na dam kadimot ni Mr. Security Guard. Saan? Ngam no apay ka na yun dito Saan mat amabalin nga abugat? Ta nakababain mat. Ibagam, no di mo kaya, tapno siya ti arman na. Diyak man
iti day di tao. No agsasao, kasla da relasyon mi. Saan ko ang kursunada ni Manong Ray? Anya titi mo kayat kan ko anak at no nagkwapo, macho pay. Saan amatyo para kanya? Adda ngamin pangpangas na. Demanding pa'y. Nakurang pa'y iti respeto. Anya ti kayat mo, jagas latok mo? Tay saan anapangas ti kayat ko? Tay na respeto, kan saan apres ko ngagsasao. Ti kayat kumat kat macho a medyo bastos. Ni Ray ti pakabuklan ti arapaap ko. Ay na, siya kumati armed na. Ibagbaga na pa'y lang akit sungsong bata ko. Sikan ati mangaram kan kuana. Ay na, nagpintas akita, tinalawa pinamulam agar dahin anak. Barang maitumpong itinangi na apresyo dagiti naten tatang. Sapay kumangaraw anak. Sa nabalay, tadumat ang klase ti impamulam. No bagsak ti presyo ti daduma, saan mo't siguro ti daduma. Aramidat nga organic farm ti gardin tayo tatang. Saan ka agaramat ka dagiti pestisidyo, ken komersyal nga abono. No saan ka nga agaramat iti pestisidyaw? Ibusen adag iti pisti ti mulam. Makita yo kadi dagiti ado akayo ti madri kakao. Wenno ti awagan da iti kakawati iti ayan ti bakras tatang. Huwag baraw. Apay, umaem ka day? Saan tatang? Maaramat to amin dagita. Itataadatan dito'y ayan ti ado akayo ti madri kakao. Anya ti aramidam? Rurusentang isa ko dagiti bulong na. Taiso ti aramatek apagpasuyot iti mula. Tapno saan nga iggasen, tatang. Ha? Kasano kuma? Mabalin na yamat anak ko. Mabalin, tatang. Nangina ti pestisidyo, ken makadadaal pa iti salunat. Nang runa, no nabiit pa'y anapasuyutan dagiti natang, ket apitan nga ilako. Makadadaal iti salunat ti tao. Anya nga iti pamayan ta kadagiti bulong ti kakawatay. Makita yo kaditi drum nga ingkabil ko iti asideg ti waig, iti igid ti gardin tatang. Apay dayjay adram? Kinarga iti danum dayjay tatang. Ibabad ta dagiti bulong ti madri kakao ijay. Inton bigat, sagatek, tajay danum na ti pag-spray kadagiti mula. Anya ka di ti ar-aramiden yung agama. Kas kay laubing nga agay-ayam iti bulong ti madri kakao. Jay kano danom anang ibabadan na iti bulong ti pag-spray na iti mula na. Saan kano nga agaramat iti anyaman na sabidong ken komersyal nga abuno dito'y gardain. Anya nga ron ti aramaton na apataba ti daga no saan nga agaramat iti abunaw. Agipalungtot kano kadag iti ruro out. Amin kano arug iti ayop, alain na, tay lawak na iti daga. Organiko nga abuno kanaw ti aramatin na. Mabalin nga taya. Ay, kat kitahin tanto ti resulta na. Bakit? Di namat siguro aramiday. No saan na apinadas iti nagadalan na. Mala, kitahin tantaw ti resulta ti aramidan na. Bakit? Imbag no saan amasuron dagiti daduma aman nursuro. No kanayon ka amapan iti pagdagdagusanda. Apay kumangay amasurunda, nanang. Kat nilang mamalo ti inakpaspasyaran. Kanayon amayat ti isem di bakla numapanak. Sigurado ka kaday, akayat nakati maestra akon konam. Masiguradok dayta, nanang. Ngamin, sangun nakmet numapan ko pasyaran? Ay na anak ko, saan kapay amang namnama? Tamangan no gayam laeng ti pangibilbilangan naken ka. Siyempre, sangun nakalata, kas panang respeto na. Jak ipalubos nga agawon ti sabali, nanang. Tikunak nga roden, para kanyak laeng ni mamalo. Itulod kan tumanan numalam. Oray saanin manong, ado matijip apagluganan. Agmotortan,
Ken adda man ang dagasan ta aprutas. Iti agargar din amok. Mataktak ka unay no itulod nak pailaan. Saan ko nga ibilang ataktak day jay? Pakaragsaka kidia. Basta, umay kasukunan, kalpasan ti klasyo. Nay, inkargam ba't iti karton dagita prutas anak ka? Ilakom ka, day. Saan nanang? Ada pang tadak. Ipan ko di taigid ti kalsada, tadamang dagas. Magdagas. Ay, asino anak ko? May sa security guard, nanang. Adda ka no pangisagutan na. Ay imbagmad ta saan ko nga impadawat. At damat gayang pang tadam. Sige, nanang. Ipan ko di taigid ti kalsada. Tama nga no lumabas dan. Nalpas nga minan ti klase dagiti ubing. Sige lang anak ko. Taagluto akmatan. Oy, Dulpat. Ayan ti order ko aprutas. Ada dito igid, sir. Ing karton ko. Mabit lang taalaek. Oh, ato yan, sir. Igalot mo di talikod. Mabalin na yat tapayaan kat nakamotor kami. Mabit lang nga rod, sir. Igalot ko itilikod ti motorsiklo yo. Sorry no sikat ti mangigalot, mano. Awan na nyaman na, ma'am. Nagpintasan da ito yung babae. Ne, nagbayag kan ang mangigalot. Nagkapoy kan. Aday ta, nalpasan, sir. Thank you man yan, manong. Awan na nyaman na, ma'am. Anya nga ta tinagan da ito yung babae. Nagpintasan. Agkita kaming tupay nga ta. Agkitan tupay nga ta, damalo kenik. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagpilit anapan ni Ray iti pagdagdagusan dagiti manursuro. Uray saan akayat ni Malo ni Ray, di nakayat abastosan daytoy. Kabayatan na, naragsakan ni bagat Magda ang nakakita iti naglawa a pinamulaan ti anakda, ket nakunamat ni Nick, apagbalinan na nga organic ti gardenda. Iti malam ti Biyernes, nagpilit manan ni Ray amang itulod ken ni Ma'am Malo, ket dumagas damanen iti ayan ni Nick, tapno alaan dati prutas nga order na. Ita papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Thank you man yan, manong. Awan na nyaman na, ma'am. Anya nga ta tinagan da ito yung babae. Nagpintas. Agkita kaming tupay nga ta. No naigalot mo na, pumanaw ka ditan taamangan numasagid ka pa'y. Sige, sir. Ingkayon. Nagbastusan. Impadawat ko lang aroden dagiti prutas. Di man lang nagyaman. Inak man langan iti garden ko. Anak ko, di ka pampanaw na amotor tinagdagas iti prutas. Wananan. Nga makapadismaya. Di man lang nagyaman. Bayamon, nun alpas mo nga inted, saan kan nga aguray iti panagyaman iti nang tedam. Kumusta ti kaadam iji baryo, anak? Nasaya at mat, mami. Ngam ti saan ko akayat. Tinapingat nga agrayo kanya. Diyak kayat. Ngam diyak mat kayat abastusan. Tamadlaw ko asaan anasaya at ti kababalin na. Agan anat kalaang. Amang ano saan anatak ng dayta a tao. Talaga asaan, mami. Adda palpalangguad na. Ay, dagita a klase ti tattao ti liklikam. Tinapalangguad. Kasano nga tanga ibagak ajak kayat. Kat di na magdamagan no kayat ko wano saan. Kaslakit din adda relasyon ni no tigtignay. Delikado ti kasta, anak.
Kaduan na akas ta tao kat demanding. Nuan niya ti kayat na, ison ti masurot. Kasano nga taliklikak, mami? Kanayon nga umay ije pagdagdagusan mi aman nursuro. Linukatak ti karton, kat agdudo maaprutas ti kargana. Nagsamit, kan presko, takapuros pay. Dinagas mi iti may sa kanong aggargar din, mami. Dayta mo ti imbaga ti bagbagak nga agdaptaton kanya. Ginakang nakadidag ito'y iti aggargar din. Ay, jakmat din amagin, mami. Ngam nasingpet di aggargar din. Uray binastos ni Ray, saan lat na nagtagtagari. Inton agawit kan tumanan. Gumatang ka iti prutas dayjay nga aggargar din. Presko ti prutas na. Wen, mami, saan na bale? Amok di din magasan mi iti. Dumagasak to, asaan ko akadwa ni Ray. May mayat no itapay laeng, katliklika munday jay are. Uray man napingat nga agrayo kan ka, no maditi ka babalin na. Anak, saan ka apaisagma? Saan ka kumaamin alam ang mapan iti ayan dagiti manursuro? Ne, apay nga yung iparit yun, nanang. Ang mga nuadda mapan mang pasyar kan kuha na asabali. Siya kun ati maawanan. Ngam amanga no adar aramiden da nakaw. Uray anya ti aramiden da. Basta mapanak, nalpas. Ay na anak kaw, saan ko maati pagragsakam laeng ti pampanunutem. Di kumamot pagsayaatan at isabalay. Ne, apay kumangay at ipagsayaatan ti sabali ti panunutak. Makamuda mo Banag asaan anasayaan. Ada ka manin, Matyo. Anya ti masapul mo. Amumat siguro ti gagarak. Di ka di malo, Ay, nasakit ti ulo na. Ada iti silid na nakaturog. Pastor kan nakitisilid na, takasarita. Sana mabalin ta pribado asilid dayta. Kasano no maisturbo ti turog na. No kayat mo, datalaan ti agday. Jack pagtatakunan tikaskan ka. Oy, napintas sa kanya. Adupay ati-atiwag dita no pintas ti pagsasaritaan. Anya? Amom, di kayat ko katay original. Saan apeke? Dita ka man langan. Bastos a lalaki. Peke ko nanakit din kanya. Nay, naunig sama ti pampanunutem baraw. Adda ka di parikot mau. Ha? Ne, awan tatang. Adala na lagip ko. Nadlaw ko akanayon kang agmay-may sa ngagpampanunaw. Ibagamlayan kanyak no adda parikot mau tapag tinulungan ta, anak. Angam no panggap ti babae, ay nalaingak dita. Ha? Ni tatang met. Malagip yo ka di dyan bagak anang dagas iti prutas, tatang. Day palangwa na security guard nga ibagbagam, apay day jay. Adda kadwa na ababaya di magas. Nagpintas day jay ababae, tatang. Maestra ka no? Saan na nga ta kaayan-ayat ti maestra? Day tati kayat ko adok talent, tatang. Sige. Padasam ti mapan iti pagadalan inton maminsan. Tagdamag ka, no agayan-ayat dan iti day jay a maestra. Apay nga adda ka iti gate, guwapo. Kwa, adala kayat ko makita dito sir. Mabalin ka di? Ay, Ay, ne. Pumay dito iti maysa kadag iti kadwa ka maestra. Carlos, nakita mo ka din ni Miss Solis? Ay, umay ka pa'y malo. Aday bagak. Malugayang tinagan tinapintas sa maestra. Anya ka di jay, Carlos? Ha? Ni, Manong, nakikita ka na. Sa dino ka di tinakakita at kanta? Di tala nga sidag ti balay mi, ma'am. Tingay, nang dagasan nyo kinisaray iti prutas. Wan, malagip kon, Manong. Mabalin ka di ti agorder iti prutas inton biyernes?
Magustuhan nyo ka di tintad ko a prutas, ma'am? Kaya't masawan, intod mo day di aprutas, manong? Uwan, ma'am. Di mawat ngamin ni Sir Ray, iso nga inikak. Boyfriend nyo ka di ni Sir Ray? Saan, manong? Nagpilit laan ang itulod kanya. Kasla naragsak ka si Mangpwet dan sakit mayat adamag Talaga nga da, tatang. Saan da ka no nga agayan ayat? Ket nako na ni Mamalo, atunggal malam ti Biyernes, dumagas dito'y balay, tamangala iti prutas. Nujak agkam malay, anak. Nakayawan ka iti daydi a maestra. Italangan nakariknak iti kastoy, tatang. Inton dumagas, inton malam ti Biyernes ako nam, di kami ti adu a prutas. Talaga kasta ti aramidag, tatang. Inton mang ibaga di agnagan iti Ray, ibagam nga adda pang tidam. Nadamag ko apang malam ti duty na. Iso adi na maitulod ni Miss Malo. Nasaya at met. Nung kami nagsasao, kasla kaayan ayat na ni Miss Malo. Kastamot lang ide di amana. Kasla kaayan ayat na ni nanang mau, ang sakmet ti kayat ti inam. Natatairak ngamin ngamisaw. Apay nga murmuryot ka. Kasano, pang malam ti duty ka. Saan ko na mapasyar iti minalam ti agbalintong asawa ka? Anya, ay una yun ta asawa. Idinto ta di mo pa'y kaayan ayat. Sungbatan nakday jay. Naragsakmat, nukas dyan nga agsango kami. Saan aday tati pangibasaram akayat nakatibalasa nga nako. Anya pa'y nga inanang. Nakaisam mat no pasyar ka. Iso masigurado ka, anaragsak to iti sidong ko. Kamali. Saan nga amin nga isam, ket ipasimuda ag na akayat naka tibalasang. Apay nga idagiti dadduma. No pasyar ka, nakamisoda. Ngam no ni Mamalo, nakaisam. Napintas nga agpaiso ti resulta to'y organic ang garden mo, anak ko. Saan ang makadadaol iti salunat? Taawan pestisidyo, anay ispray, panay organic. Saan pa madadahal ti damag ti daga? Tas anak ang nagusar iti komersyal nga abuno, nanan. No kastoy ko maamin ti aramatan dagiti aggar garden. Di mayat ko ma. Wananang, kan saan pa makadadaal iti salunat? Agburburas ka mat itinalom a papaya ken guyabanaw, anak. Wan tatang, dumagas ngamin ni Miss Malo inton malam. Wan gayam. Biyernes ita. Panagaawid dagiti mamaestra nga agdagdagos dita cottage da. Masapadan tumanen nga agsublay inton Lunes. Tatang, kuyugak ni Miss Malo no agawid. Itulod ko. Kasano nga itulod mau ket awan met motor mau? Diaglugan kami iti jeep, tatang. Inton dagasan na ti prutas. Makilugan akto. Tapno maamwak ti balayda. Ay ket si kalata abarok. Lalay ngam. Tapno makaaram ka iti maestra. Adda ka di prutas, manong? Adda, Miss Malo. Lumugan ka lata. Tasak ti mangikarga iti karton iti unag tilugan. Ay, sige nga manong. Lumugan akon. Makilugan na. Taitulog ka, Miss Malo. Umay kakadimat ijay syudad, manong? Uwan. Itulog ka. Isus, nakababainan Di mo lang arudan pinabayadan ti prutas. Itulod na pa. Para! Dito itan, manong. Dayjay ti balay mi, Sige. Taawit ak dahito yung karton. Asidagmat kat di ti balay mi, Asidag ka lang ti balayo iti tiyandaan.
Juan. Miss Malon? Ay na, di nakawagan iti Miss Malo. Malulat lang, may mayat. Kababain mo. Day tati kayat kumano. Apay, di mo ka di kayat nga siningat na? Ay, kaya't ko launay aading. Naawagan na iti Miss. Sige, saan ka nagayam? Ha? O sige, saan ka naawagan iti Miss? Nakitam ka di jay limabas ang nakamotor? Ninsamat manong reday jay. Iso, kat madlaw ang makapungtot ang nakakita ka data. Ni, anya kumati ka pungtot na ngay. Awan mat relasyon mi. Ngam no agtigtig ngay. Kasla kaayan ayat na kun. Gapo siguro, tanasaya ti panakilangan mo kenkwana. Ipagarup nga da panagayat mo kenkwana. Ay, jak kayat ni Manong Ray. Masapol nga muna adi mo kayat. Tapno sana mang namnama. Ngam di nakmat inaram. Tagno sinong batak ko ma. Basta umaylat na akas lasigod kami nga agam-am mo. Idi kuhan, intulod na kun. Hoy, si Kaadulpat. At dala trabaho ka. Inkakid din intulod ti agbalintong asawak. Apay, inaram mon, kat sinumbatan na ka? Masiguradong ka di akayat na ka? Nini. Diyak kayat ti tono ti panagsasauma. Ibagbagak lang na tipod no. Anya apod no ti kayat mo asawan? Ti babae, no nasaya ti panakilangan na kan ka. Saan na akayat asawan, akayat na kan? Imbaga nakadikan ka, adi nakkayat, ha? Saan? Ngam no masirib ka, maawatam ko madagiti pasamak. Ti kunam siguro, masirib ka ngam iti siya. Nagdulpat kan tupay. Awan disin ti atrabahom. Makigargar din kalaan. Anya pay ti mapasamak iti daytagun daway. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Basit, aparaiso. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Maligaya pod dati sa opisyal na YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Pakinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Ti Masak Bayan, isang makapangyarihang Ilocano radio drama na naglalahad ng tunay na kwento ng pag-asa, pagbawi at paninindigan sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat episode, tunghayan ng malalim na damdamin ng mga tauhan, ang kanilang mga laban sa buhay at ang muling pagbangon mula sa mga sugat ng nakaraan. Ipinagmamalaki ng Buka Radio Drama 2025 ang nangungunang Ilocano Radio Channel na dalhin sa inyo ang mga kwentong sumasalamin sa ating kultura, pananampalataya at lakas ng loob bilang isang komunidad. Huwag palampasin ang bawat full episode ng Timasak Bayan. Eksklusibo dito lamang sa Anbuka, ang #1 Ilocano radio drama sa YouTube. Timasak Bayan. Maligaya pod dati sa opisyal na YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Timasak Bayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Basit, aparaiso. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Naik anak, saan ka di nga imbagam iday? Akalpasan ti pa nagturpos mo iti agriculture, ket agabroad ka ijay Japan. Dahil tati arapaap ko idi. Ngam idi nakaturpos akon. Kayat kon asyak ti manggamulo iti garden tayo. Sa bagay, sayang mo't ti garden tayaw no saan mo nga asikaswain. Nulaket tamulaam, ken taripatwam, kwartamot laang, no makalako kan iti apit mo. Day tangarot ti napanunot ko, tatang. Dito'y kon nga i-apply ti inadal ko iti agriculture. Saan kat nga iti Japan? Ala, adakan ka day ta anak. Angem, apay nga idinapanak iti asidag ti gardain.
Ado tinakita akawayan kas kadabulo nga ingkabil mo ijay. Kwa tatang. Agparamidak iti balay akawayan. Ni pati atep na. Napintas to ti minuyungan na, tatang. Ay na, mayat abaraw. Presko ti angin dito'y asidag ti basit aturod. Adupay ti kay kayo nga agbunga iti naduma-duma a prutas nga inmula tapay idi ubing ka. Ita, agbunga dan. Isuan na panunot ko ti agaramid iti balay dito'y tatang. Ngamsa na konkreto. No diket, dakkel abahay kubo. Ay nagpintas abuya kadag iti tattao. Ana isem iti naulimak a lugar. Asidag ka iti paggardenam. Wan tatang, mabantayak ti medyo nalawa agartin tayo. Adun to ti umulak tatang. Mabalin ka tamang tangdan iti kadwam. Tapno nalawlawa matlaang ti magabyon yaw, kan mamulaan yaw. Wan tatang, ngam ipalpas ko pa iti paparamid ko abahay kubo. Addan to nalawa abangsal na. Adda salas kan adda silid na. Surutom ka day ti anak tama pan ija ibagbaga na pagaramidan na iti dakkel abalay akawayan. Wen bakit, sumurutak, taindak met agluto iti pangaldawan dagiti kakadwami nga agaramid iti bahay kubaw. Sana bali ti merienda, tado ti bunga dagiti prutas iti aglawlaw. Presko pa ikan kapuraos. Ay wala, kan adan to kong maumuli iti nyaw, ta isumutan ti inuman nyaw. Wen bakit, ay na. Makaayo ti itsura ti paparamid ti anak ta bahay kubaw. Kaniti pagsaadan na, ay na, ado ti prutas iti aglawlaw na. Matanawan ti basit awaeg, analitnaw ti danom na. Kan adapay na duma-duma alamos ijay waeg. Adapay udang kan agatol na. Nagmayat at talaga ijay. Isuan na panunot na ti agparamid iti balay ijay. Iso akay kayat na ijay tama ay ayo kadag iti mulak kan lamas. Apay, nagkapwam, imay itay di kasinsin mo. Sapsapulan na ka. Apay nga imay dito'y balay nanang. At dangatan na saya at ngay padamag na. Wano, madi adamag. Agkasapulan ka no iti security guard pasdet nga ayan na. Di kakit kumanapan nag-apply. Tadi da ita makibarbar ka dater aramidam. Ay, agkasapulan da. Ay, mapanak man nga raw de. Tapno siya ti agbalin aser da ijay. Apay kumaaser nga ay kat security guard kalaang. Saan kiti nagasta ti awag da? Sir, kung nata iti may sa security guard. Panangdayaw day jay. Ngam saan ka kumaapalangwad, anak ko? Tawan mo't nagadalam. Nag-training ka laang ka security guard. Madi, tagpalpalastog. Apay ko mga agpalastog nga ay kat sir nga rod nanang. Basta saan kang agpalpalangwad. Madi, no agpabigbig ka launay. Basta sir, te kayat ko nga awag danto kanyak. No siya kong tinakadyute, aka security guard. Adda masabat ko ang naka-uniforme iti puraw. Security guard lakit di dayta. Oy, siga. Aglisi ka man iti pagnaak. Agdardarasak. Marugitan ti uniforme ka. Sapay kat puraw. Naglawam at ti pagnaan, kapsat. Anya ti ko na? Kabsat? Sir, kunam kanya ka. Siguro, agdabgab yun kanya. Makita di takaws mo, nakarugrugit. Sana kas dito'y badok, nadalos. Naggapuak namin di tagarden, sir. Agargardenak. Kunakon ket. Agargarden ka laeng. Nababa a klase ti trabaho. Kanayon ang nadulpot ti kawas. Diyak la kayat. Saan matadakas at trabaho ti agarden, kabsat? Nita, ulitin naman ang ti kabsat. Agkabsat aya. Sir, kunam kanyak. Naglastugan na ito'y atal. Itangsit na ti kina-security guard na.
Kumusta ti napanampanag? Ada ka di bakan ti iti asidag ti pagadalan? Makaisuro ka ka din. Ay, awan mat, mami. Adda ba kante ngam ijay baryo ka no? No kayat ko kano ti mapan ijay. Mabalin ka no? Takurang ti manursuro ijay. Adayo ka di day ta baryo, anak ko. Saan ka no matkit di, mami? Mabalin ko kano ti agyan ijay. Tada ka no matpagyanan dagiti manursuro nga agga po iti sabali a lugar. Ada ka di am-amom at teacher ijay, anak. Aday di nakaadalak iti high school, mami. Agduma kami laang iti nagadalan iti kolehiyo. Kaya't mo ka di ti mapan ijay. Sayang mat, no saan ko nga awatan, mami. Nanang, adda nakita kang agmay-may sa nga ikaw mo. Ilako taman kiti. Pag-down ko iti irwar ko a motor. Nagrigat ti makipilpila iti paradaan. Di pa ikat mapukawan, ti kakaiso na nga intaday dinanang kanya kanak ko. Isulaang mo't ti pakalaglag ipakkan kwa na. Unang ti ikaw, saan amabalin a pagluganan? Ti motor akasukat na, mabalin tanto a pagluganan, no adda pa pananta. Ngam sayang, anak ko. Sige ka din, nanang. Ti motor ton ti pakalaglag ipanyo. Saan yung matagastosan ti awan kaskas ka na abanag? Agbalin mat a motor. Awan ngamin pagdaon ko. Ti udik, tinagakton iti binulan. Alaka din, nanang. Tatnudyak marigatan amapan iti trabaho ka. Bagay launay ti awag da kanyak aser, no nakamotora ka. Alaka din, nanang. Ay, si kakit di mat nga uping. Malaman laang. Ay na, nagpintas matan ti balay akawayan, anak ko. Adda iti tenga ti ado amula kay kayo ken papaya nga agbumbunga. Kung nagtumot ang magustuhan yun, nanang. Ang mga napimpintas pa da ito ngam ti konkreto abalay tayo, di igit ti kalsada. Ay, sabali ti pintas na dito'y anak ko. Nalawa ti minuyungan na. Ijay mo't balay. Asidag iti kalsada, asidag iti paggatangan, asidag iti pagluganan amapan iti syudad. Ngam dito'y awan na pulos-pulusyon, nanang. Presko ti angin, ken sadiwa ti maala nga ikan iti waig. Presko pa dagiti prutas, takapuros. Tapno pumintas pa iti aglawlaw, mula agda iti agduduma nga orkidya, anak ko. Tay adun ti agbibitin nga orkidya kadagiti puon ti kay kayo. Wow, nagpintas ton ngay, nanang. Kaslabasit a paraiso. Ayun, anak ko. Agsipod ta daturod na nga ado ti kayo nga agbunga iti prutas. Ti waeg, addaan mo't iti lamas. Ken ti minuyungan, ay na, makaayayo at talaga. Kaslabasit a paraiso. Oy, si ka nga gargardeng. Apay akanayon ka lumabas nito'y kalsada, ha? Adda balay mi di taasidag, sir. Ayan ka di ti balayo. Taapay akanayon ka lumabas dito Iji asidag ti pagadalan ti balay mi. Apay damdamagam. Medyo adayo nga rod ti balayo. No ijay ayan ti asidag ti pagadalan, sir. Wen. Kat mo maminsan manan alumabas ka. Aglisi ka adagos. Tapno di ka paatalan iti barbaro ang motor ko. Nawatam! Wen, sir. Matungpal. Ngam, nalawa mati kalsada no motor laang ti magna, sir. Laang kun kunamkid din iti motor ko. Tapno ammom, kabarbaro da ito'y motor ko. Sigangay, makagatang kakadimat iti motor mo. Gabyon sa lang mati kabalam agatangay. Apay kasta tila nga managapo dita kalsada, anak. Kanayon ko man na masabat dita kalsada ti may sa security guard. At dalas lastog na. Nay, apay anay ibagam ti kasta, anak. Nababati pa nagkita na kanyak. Amay salang nga gargarden, tatang. Gaputadan motor na.
Ibaga na agabyon kanulaan ti kabaalak agatangan. Na, talaga nga ro da nalastog no kasta ti sauna. Sino nga taday ta? Di ta kano asidag ti pagadalan ti balay da tatang. Ngam apay nga ta akanayon na kapag pupudutan. Adda ka di na kayat nga inaramid mo, baraw? Mami, agbati kayo pa'y dito'y Mapana kun iji baryo apag isurwa. Ay, hanya apay nga, anak ko. Kapilitan No kumata mabalin sumurutak, iti pag-isursurwam. Saan kayo nga agliday, mami? Inton makasara kak iti mabalin tayo apagyanan iji baryo. Umay kayo mat ijay. Talaga akayat ko ti umay. Dito'y ngamin syudad. Saan presko ti angin. Asidag iti tiyandaan da iti ayanta. Naangot da iti kanal iti asidag. Agan-anos kayo pa'y mami. Sa bagay, kung ti doktor yo, may mayat ka no ijay ayan ti presko ti angin na ti pagyanan nyo. Iso nga rod akayat ko matimapan iti baryo. Kita ito pa'y mami, no adda mabalin apagyanan tayo ijay. Basit ka no ngamin ti space para kadagiti man nursuro. Sika ti ka barbaro akadwami man nursuro, saan ka di? Wan, nabayag ka din dito Agwan year. Nag-retire nga min di kalakayan. Iso, anabakan tiyan ti parakan ka. Oy, swerte mo, girl. Noawan ti nag-retire, ang mga noawan pang isurwa. Ay, talaga! Narigat ti agbirok iti bakante. Nagadu nga minan ti manursuro. Ang nagbasit kaya ti bakante. Awan bakante ijay syudad. Iso adito'y tinangibaunan da kanya. Ay! Nakita mo ka di nakamotor? Ay na, crush ko day jay. Ang mapayasa ka dikit kitaan na. Naira nala siguro akimita dito ayan ko. Ay, saan man? Idi nakita na ka, kaya't medyo nagminor. Sa nagmulagat iti nagdakla ng mingmingken ka. Ay, ala, mapantan iti uneg. Yam-am mo ka, kadagiti kakadwata. Na, itaman pa'y anaranyag tiro pa, manakaw. Naranyag, dagita matam. Kung nga minanang, adda nakita akabarbaro ang maestra di tapagadalan. Nagpintas. Di mo ko na, anak kayawan ka iti dayjay a maestra. Italang anak karikna iti kastoy nanang. Kayat na asawan, agayat kan anak kaw. Ngem ti saludsod, kayat na ka nga tama. Mayat manwun mo saan? Kukwak dayjay a babae, nanang. Ay sos, saan mo amay baga ti kastanak ko? Saan amapilit ti ayat? Nagsabat kami manin iti bagbagak as security guard tatang. Naglastog latta. Sino nga dayjay? Ray Banjo nga tinakita kanagan na itinimplate na tatang. Banjo? Ne, apay akaslans daw kayo tatang. Ay, may salaan ti amok magbanjo dito eh. Ne, tatang. Apay anapaulimak kayo maten. Damdamagag. No apay akaslanaklaat kayo anakang itinagan a banjo. Nay, papa naman akaw. Rabing. Mapanak di tayan ti maestra, nanang. Anya nga iti aramidem ijay. Kababain kadagiti manursurong numapan ka ijay. Ne, apay kumakababain ngay. Inaklagaron, nanang. Ay sus, saan pa yan ako? Nabiit pa'y anang rugi ti panag-eskwela. Itantan mo pa'y ti ipapanmaw. Apay ko mang itantan ko nga Kasanon, no adda makauna. Ay kat, sapay na pintas day di maestra, nanang. Kababain nga road. Ado dagiti manursuro ijay. Makumikum dalakit day. Apay ko mangay no makumikum da. Apay nga ta, anak laat nila kay Franco. Papagayam?
Di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Basit, aparaiso. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinaykayat ninik ti aggarden iti lugar da, ngam ti agabrod. Iti sabali abangir, awan bakan ti apangisuruan ni Malu ijay syudad. Isuan na ibaon da ito'y nga agisuro ijay lugar danik. Nakita da ito'y ni Ray, apalangwad a security guard. Kat nakayawan iti kinapintas ni Malu. Ita papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kababain, anak ko. Adaw dagiti manursuro ijay. Makumikum da lakit da eh. Apay ko man makumikum da. Respeto laeng bet barok. Ingkakat mang disturbo ijayan. Sa anak amapan mang disturbo, nanang. Inaklagaram iti napintas a maestra. Apay, diyo kaya ti makamanugang iti maestra. Ay na, di mo pa'y amuno kayat naka. Manugangan ti bagbagam. Ulitat ti imbagak, nanang. Kaya't nakmanwan no saan. Agbalin nga asawak ti napintas a maestra. Uuray asino ti agdapdapa. Saan mo nga ununaan ti mapasamak iti Masakbayan? Saan nga amin at arigagayam kat magunod mo? Saan ang mabalin, nanang? Jack ipalubos nga agtinag iti sabali. Kaya't ko apasyaran tinapintas a maestra. Ang teacher's quarter dito ay. Saan na mabalin ta makumikum kami amin nga agar-aramid iti lesson plan mi. Mabiitak laeng. Pastor kanda kun takasaok labiit. O sige, umunag ka pa nga ron. Mabit lang Inak ibaga ka ni Malu. Madama nga agar-aramid iti lesson plan na silid na. Sige, uraya kon. Malu! Ada bisita, bisita! Ay, salbag day tabakla. Dan tual daw mo kanyak. Nalawag ayaman, ti pinagabyon mo kadagiti kakaduam. Di mo matimbaga ta imbayak ko managluto, anak ko. Ada binaon ko ang nagluto, nanang. Kasi kayo no da kayo akanayon ti umay agluto. Adu kami amangan. Iso ang nagluto ti maysa kadagiti kaduami. Maan ano ungay, no siyak to umay agluto, anak ko. Awan mo ti aramidak ijay balay. Iso nga imayak nga ron dito'y bahay kubo. Pagpaspasyaran nyo tapno saan kayo amaikan ijay balay, nanang? Anyaya ti impaluto maasidaan, anak ko. Sinapsapak tinang ipakat iti sigay. Adu matinaalak alamas. Iso natin palutok. Ay, nagimasan ngay nga ron ti sidaan tayo, anak ko. Sige, ta isag anak ti kanan tayo, kadagiti kakaduam ang nagtrabaho. Kung di kan sumurot, iso adi kan inuray itay bigat, bakit? Mawan mo ti obra akong ije balay. Kaya't kumot amakita no anya ti ipamula ti anak ta iti garden na. Saan la kano may sa klase ti mula ti ipamula na, bakit? Agduduma ka no. Saan ka di amay mayat no may sa laeng tapno nadardaras ti trabaho? May mayat ka no adu a klase. No bumagsak ti presyo ti may sa klase, dito ka no daduma ti pangsubutan na iti gastos na. Na, ay mayat nga road ti napanunod ti anak na no kasta. Huwag nga agpaisaw. No may sa a klase, kat bagsak presyaw, ay kasanon ngay. Ammo ti anak ta ti aramiden na, bakit? Iso nga ro da nakaurnong iti kwarta na iti bangkaw. Oy, si Kaadulpat. Anya ka di timulay o iti garden nyo. Gumatang ako maiti isagot ko iti napintas a maestra. Saan kami pa nakamula? Ngam, ado ti bunga ti prutas, mese. No kayat mo, ikang ka iti prutas, ta ison ti isagot mo. Sige, inton malam ti Biyernes. Itulod ko ti maestra ijay syudad.
Agmotor kami. Sagutak man mat iti prutas. Dagasan minto dito ya. Sige, sir. Ikabil ko to iti karton, tapno saan maperdi. Dagasam tulatan. Di talaang asidag ti balay mi. Ayan ti balayo aya. Day taberdi ti pintur na, sir. Di ta ka ti balay ti amom. Sige. Di tanto ti pangdagasan mi. Kadwak to ti maestra. Sige, panawan ka pa dito eh. Ay, amok ka no ti aking balay iti balay mi. Di nalaan mo. Asyak ti amo iti bukod ko agarden. Nay, apay dagita prutas ngayon lasin mo, anak. Yawit ko iti balay. Tadna ka namang dagas, tatang. Isagot ka nun ni sir iti maestra. Asino aser dayta? Kana sino a maestra? Ti bagbagak ka na kayo as Sir Ray Banjo, tatang. Malagip ko gayam. Apay ka di anak laat kayo. Idinang nagyo ti imbagak anaga na Banjo. Sana kasiguradaw. No ti amana, ti karibal ko idi kininanang mo. Banjo ngamin ka ti apelyido dayjay. Pimanaw da ditoy, idi inasawa na ti agnagan iti Suleng. Idi natay iti sakit, nagsubli ni Suleng akadwa na ti anak na. Amangan no iso dayta ti bagbagam anapalangwa da security guard. Amuam man, no Suleng tinagan ti inana baraw. No adagundaway ko amang damag, tatang. Asidag ka no iti pagadalang ti balayda. Ay, amangan no isaw. Taasidag iti pagadalan ti balay ide da Suleng. Intong biyernes ti malam, ading. Itulod kan to Aglugan tayo ti motor ko. Ay, unggayam. At dapat dagasan ta prutas, iti amamok nga agargarden. Apay ti prutas? Imbag lang isang pat mo iti balayo Sigurado apres ko dagi jay. Sana kas iti maala iti tsindaan. Sa bagay, kayat ni mami ti prutas. Nang rona no presko. Adda ngamin sakit ni mami. Anya ka diti sakit ni mami? Asma, kan survivor iti breast cancer. Iso akasapulan a presko dagiti ipaunig na prutas kan natnatang. Wan. Apag iso, presko dagiti prutas adagasanta. Para kini mami, makilugan na. Tapno madagas mit ibagbaga na prutas. Mayat na presko. Awan lakit diti agas, wano preservative na. Kurso na dam kadimot ni Mr. Security Guard. Saan? Ngamno apay ka na yun dito eh. Saan mat amabalin nga abugat? Tanakababain mat. Ibagam, no di mo kaya, tapno siya ti arman na. Diyak man ang mo iti day di ang tao. No agsasao, kaslad da relasyon mi. Saan ko ang kurso nada ni Manong Ray? Anya ti mo kaya't kan ko anak at no nagkwapo, macho pay. Saan amatyo para kanya? Adda ngamin pangpangas na. Demanding pay. Nakurang pay iti respeto. Anya ti kayat mo, jagas latok mo? Tay saan anapangas ti kayat ko? Tay na respeto, kan saan apres ko ngagsasao. Ti kayat ko mat, kat macho amidyo bastos. Ni Ray ti pakabukulan ti arapaap ko. Ay na, siya kumatiarman na. Ibagbaga na pa'y lang, akit sungsong bata ko. Sikan ati mangaram kan kuana. Ay na, nagpintas akitaan tinalawa pinamulam agardain anak. Barang maitumpong itinangin na apresyo dagiti natang tatang. Sapay kumangaraw anak. Sa nabalay, tadumat ag klase ti impamulam. No bagsak ti presyo ti daduma, saan mo't siguro ti daduma. Aramidat nga organic farm ti garden tayo, tatang. Saan nakagaramat ka dagiti pestisidyo, ken komersyal nga abono. No saan ka nga agaramat iti pestisidyo? Ibusen adagiti pesti ti mulam. Makita yo kadi dagiti ado akayo ti madri kakao.
Bueno ti awagan da iti kakawati iti ayan ti bakras, tatang. Waing baraw. Apay, umaem ka da eh. Saan, tatang? Maaramat to amin dagita. Itataadatan dito'y ayan ti ado akayo ti madri kakaw. Anya ti aramidam. Rurusentang isa ko dagiti bulong na. Taiso ti aramatek apagpasuyot iti mula. Tapno saan nga iggasen, tatang. Ha? Kasano kuma? Mabalin na yamat anak ko. Mabalin, tatang. Nangina ti pestisidyo, ken makadadaal pa iti salunat. Nang runa, no nabiit pa'y anapasuyutan dagiti natang, kat apitan nga ilako. Makadadaal iti salunat ti tao. Anya nga iti pamayan ta kadagiti bulong ti kakawatay. Makita yo kaditi dram nga ingkabil ko iti asidag ti waig, iti igid ti gardin, tatang. Apay dayjay adram. Hinargak iti danom dayjay, tatang. Ibabad ta dagiti bulong ti madri kakaw ijay. Inton bigat, sagatek, tajay danom na ti pag-spray kadagiti mula. Anya ka di ti aramiden yung agama. Kas kay laubing nga agay ayam iti bulong ti madri kakaw. Jay kano danom anang ibabadan na iti bulong ti pag-spray na iti mula na. Saan ka nga agaramat iti anyaman na sabidong, ken komersyal nga abuno dito'y gardain. Anya nga ron ti aramatan na apataba ti daga, no saan nga agaramat iti abuno. Agi palungtot ka no kadag iti ruro, out. Amin ka no arug iti ayop, alain na, tay lawak na iti daga. Organiko nga abuno ka na, ti aramatin na. Mabalin nga taya. Ay, kat kita tanto ti resulta na, bakit? Di namat siguro aramiday, no saan na apinadas iti nagadalan na. Mala, kitain tantao ti resulta ti aramidan na bakay. Imbag no saan amasuron dagiti daduma aman nursuro, no kanayon ka amapan iji pagdagdagusanda. Apay kumangay amasurunda, nanang. Kat nilang matmamalo ti inakpaspasyaran. Kanayon amayat ti isem jay bakla numapanak. Sigurado ka kaday, akayat nakati maestra akon kunam. Masiguradok dayta, nanang. Ngamin, sangun nakmet numapan ko pasyaren? Ay na anak ko, saan kapay amang namnama? Tamangan no gayam laeng ti pangibilbilangan naken ka. Siyempre, sangun nakalata, kas pa ng respeto na. Jak ipalubos nga agawon ti sabali, nanang. Ti kunak nga roden, para kanyak laeng ni mamalo. Itulod kan tumanan numalam. Oray saanin manong, ado matijip apagluganan. Agmotortan, ken adaman ang dagas ang taaprutas, iti agargar din amok. Mataktak ka unay no itulod nakpailaan. Saan ko nga ibilang ataktak day jay? Pagkaragsaka kidia. Basta, umay kasukunan, kalpasan ti klasyo. Nay, ingkargam ba't iti karton dagita prutas anak ka? Ilakom ka day. Saan, nanang? Ada pang tadak. Ipan ko di taigid ti kalsada, tadamang dagas. Magdagas? Ay, asino anak ko? May sa security guard, nanang. At da ka no pangisagutan na. Ay imbag saan ko nga impadawat. At damat gayam pang tedam. Sige, nanang. Ipan ko di taigid ti kalsada. Tama nga no lumabas dan. Nalpas nga minan ti klase dagiti ubing. Sige na ang anak ko. Taagluto akmatad. Hoy, Dulpat. Ayan ti order ko aprutas. Ada dito igid, sir. Ing karton ko. Mabit lang ta alaek. Ato yan, sir. Igalot mo di talikod. Mabalin na yat tapayaan kat nakamotor kami. Mabit lang nga rod, sir. Igalot ko itilikod ti motorsiklo yo. Sorry no sikat ti mangigalot manong.
Awan na nyaman na, ma'am. Nagpintasan da ito yung babae. Ne, nagbayad kan amang igalot. Nagkapoy kan. Aday ta, nalpasan, sir. Thank you manan, Manong. Awan na nyaman na, ma'am. Ay, anya nga ta tinagan na ito yung babae. Nagpintasan. Pagkita kaming tupay nga ta. Agkitan tupay nga ta, damalo ken Nick. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagpilit anapan ni Ray iti pagdagdagusan dagiti manursuro. Uray saan akayat ni Malo ni Ray, di nakayat abastosan daytoy. Kabayatan na, naragsakan ni Bagat Magda ang nakakita itinaglawa a pinamulaan ti anak da. Kat nakunamat ni Nick, apagbalingen na nga organic ti gardenda. Iti malam ti Biyernes, nagpilit manan ni Ray amang itulod kan ni Mamalo. Kat dumagas damanen iti ayan ni Nick, tapno alaan dati prutas nga order na. Ita papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Thank you manan, Manong. Awan na nyaman na, ma'am. Anya nga ta tinagan da ito yung babae. Nagpintas. Agkita kaming tupay nga ta. No naigalot mo na, pumanaw ka ditan taamangan numasagid ka pa'y. Sige, sir. Inkayon. Nagbastusan. Impadawat ko lang aroden dagiti prutas. Di man lang nagyaman. Ay, inak man langan iti garden ko. Anak ko, di ka pampanaw na amotor tinandagas iti prutas. Wananan. Nga makapadismaya. Di man lang nagyaman. Bayamon, nun alpas mo nga inted, saan kan nga aguray iti panagyaman iti nangtedam. Kumusta ti kaadam iti baryo, anak? Nasaya at mat, Mami. Ngam ti saan ko akayat. Tinapingat nga agrayo kanya. Diyak kayat. Ngam diyak mat kayat abastusan. Tamadlaw ko asaan anasaya at ti kababalin na. Agan anat kalaang. Amangan no saan anatak ng dayta a tao. Talaga asaan, Mami. Adda palpalanggwad na. Ay, dagita a klase ti tattao ti liklikam. Tinapalanggwad. Kasano nga tanga ibagak ajak kayat? Kat di na magdamagan no kayat ko no saan. Kaslakit din adda relasyon ni no tigtignay. Delikado ti kasta, anak. Kaduan na akasta a tao kat demanding. Noan niya ti kayat na, ison ti masurot. Kasano nga taliklikak, Mami? Kanayon nga umay ije pagdagdagusan mi aman nursuro. Linukatak ti karton, kat agdudo maaprutas ti kargana. Nagsami, kan presko, takapuros pay. Dinagas mi iti may sa kanong aggargar din, Mami. Dayta mo ti imbaga ti bagbagak nga agdapdaton kanya. Ginatang nakadidag ito'y iti aggargar din. Ay, diyak mat din amagin, Mami. Ngam nasingpet di aggargar din. Uray binastos ni Ray, saan lat na nagtagtagari. Inton agawit kan tumanan. Gumatang ka iti prutas day dyan aggargar din. Presko ti prutas na. Wen, Mami, saan na bale? Amok di din magasan mi idi. Dumagasak to asaan ko akadwa ni Ray. May mayat no itapay laeng katliklika munday jay are. Uray man napingat nga agrayo kan ka. Numaditi ka babalin na. Anak, saan ka apaisagma? Saan ka kumaamin alam ang mapan iti ayang dagiti manursuro? Ne, apay nga yung iparit yun, nanang.
Ang mga nuadda mapan mang pasyarkan kwa na asabali. Siya akong ati maawanan. Ngam amanga no adar aramiden da nakaw. Uray anya ti aramiden da. Basta mapanak, nalpas. Ay na anak kaw, saan ko maati pagragsakam laeng ti pampanunutem. Jay kumamit pagsayaatan ati sabalay. Ne, apay kumangay at ti pagsayaatan ti sabali ti panunutak. Makamuda mo Banag asaan anasayaan. Ada ka manin, Matyo. Anya ti masapul mo. Amumat siguro ti gagarak. Ni ka di malo, Ay, nasakit ti ulo na. Ada iti silid na nakaturog. Pastor kung nakitisilid na, takasarita. Sana mabalin ta pribado asilid dayta. Kasano no maisturbo ti turog na. No kayat mo, datalaan ti agdate. Jack pagtatakunan tikaskan ka. Oy, napintas sa kanya. Adupay ati-atiwak dita no pintas ti pagsasaritaan. Anya? Amom, di kayat ko katay original. Saan apeke? Dita ka man langan? Bastos a lalaki. Peke ko nanakit din kanya. Nay, nagsama ti pampanunutem baraw. Adda ka di parikot mau. Ha? Ne, awan tatang. Adala na lagip ko. Nadlaw ko akan nayon kang agmay-may sa ngagpampanunaw. Ibagamlayan kanyak no adda parikot mau tapag tinulungan ta, anak. Angam no panggap ti babae, ay nalaingak dita. Ha? Ni tatang met. Malagip yo ka di dyan bagak anang dagas iti prutas, tatang. Day palang wada security guard nga ibagbagam, apay day. Adda kaduha na ababaya di magas. Nagpintas day dyan ababae, tatang. Maestra ka no. Saan na nga ta kaayan-ayat ti maestra? Day tati kayat ko adok talent, tatang. Sige. Padasam ti mapan iti pagadalan inton maminsan. Tagdamag ka, no agayan ayat dan iti dayja a maestra. Apay nga adda ka iti gate, guwapo. Kuha, adala kayat ko makita dito sir. Mabalin ka di? Ay, wala. Ay, ne. Pumay dito iti maysa kadagiti kadwa ka maestra. Carlos, nakita mo ka din ni Miss Solis? Ay, umay ka pa'y malo. Aday bagak. Malugayang tinagan tinapintas sa maestra. Anya ka di day, Carlos? Ha? Mano, nakikita ka na. Sa dino ka di tinakakitaakan ka? Di tala nga sidag ti balay mi, ma'am. Tingay, nang dagasan nyo kinisaray iti prutas. Juan, malagip kon, mano. Mabalin ka diti agorder iti prutas inton Biyernes? Magustuhan nyo ka di tintad ko a prutas, ma'am? Kaya't masawan, inton mo day di a prutas, mano? Uwan, ma'am. Di mawat ngamin ni Sir Ray, iso nga inikak. Boyfriend nyo ka di ni Sir Ray? Saan, mano? Nagpilit laan ang itulod kanya. Kasla naragsak ka si mangpwet abaraw. At dan sakit mayat adamag Talaga nga da, tatang. Saan da ka no nga agayan ayat? Ket nako na ni Mamalo, atunggal malam ti Biyernes, dumagas dito'y balay, tamangala iti prutas. Nujak agkam malay, anak. Nakayawan ka iti dayja a maestra. Italangan nakariknak iti kastoy, tatang. Inton dumagas, inton malam ti Biyernes ako nam, di kami ti adu a prutas. Talaga akas ti aramidag, tatang. Inton mang ibaga di agnagan iti ray, ibagam nga adda pang tidam. Nadamag ko apang malam ti duty na. Iso adi na maitulod ni Miss Malo. Nasaya at met. Nung kami nagsasao, kasla kaayan ayat na ni Miss Malo. Kastamot lang ide di amana. Kasla kaayan ayat na ni nanang mau. Ang sakmet ti kayat ti inam. Natatairak ngamin ngamisaw.
Apay ngagmurmuryot ka. Kasano, pang malam ti duty ka. Saan ko na mapasyar iti minalam ti agbalintong asawa ka? Anya, ay una yun ta asawa. Idinto ta di mo pa'y kaayan ayat. Sumbatan nakday jay. Naragsak mat, nukas dyan nga agsango kami. Saan aday tati pangibasaram akayat nakatibalasa ng anak ko? Anya pa'y nga inanang. Nakaisam mat no pasyar ka. Iso masigurado ka, anaragsak to iti sidong ko. Kamali. Saan nga amin nga isam, ket ipasimuda ag na akayat naka tibalasang. Apay nga idagiti dadduma. No pasyar ka, nakamisoda. Ngamno ni Mamalo, nakaisam. Tapintas nga agpaiso ti resulta to'y organic a garden mo, anak ko. Saan ang makadadaol iti salunat? Taawan pestisidyo, anay i-spray, panay organic. Saan pa madadahal ti damag ti daga? Ta sa anak ang nagusar iti komersyal nga abuno, nanang. No kastoy kumaamin ti aramatan dagiti aggar-garden. Di mayat kuma. Nanang, kan saan pa makadadaal iti salunat? Agburburas ka mat itinalom apapaya ken guyabanaw, anak. Tatan, dumagas ngamin ni Miss Malo inton malam. Wan gayam. Biyernes ita. Panagaawid dagiti mamaestra nga agdagdagos dita cottage da. Masapadan tumanen nga agsublain ton Lunes. Tatang, kuyugak ni Miss Malo no agawid. Itulod ko. Ha? Kasano nga itulod mau ket awan met motor mau? Diaglugan kami iti jeep, tatang. Inton dagasan na ti prutas. Makilugan akto. Tapno maamwak ti balayda. Ay ket si kalata abarok. Lalay ngam. Tapno makaaram ka iti maestra. Adda ka di prutas, Manong. Adda, Miss Malo. Lumugan ka lata. Tasak ti mangikarga iti karton iti unag tilugan. Ay, sige nga Manong. Lumugan akon. Makilugan na. Taitulog ka, Miss Malo. Umay kakadimat ijay syudad, Manong. Uwan. Itulog ka. Isus. Nakababainan Di mo lang arudan pinabayadan ti prutas. Itulod na pa. Para! Dito itan, Manong. Dayjay ti balay mi, Sige. Paawitak na ito yung karton. Asidagmat kat di ti balay mi, Asidag ka ti balayo iti tiyandaan. Juan. Miss Malo? Ay na, di nakawagan ipinis malo. Malulatan, may mayat. Kababain mo. Day tati kayat ko, Manong. Apay, di mo ka di kayat nga siningat na? Ay, kaya't ko launay aading. Naawagan nak itimis. Sige, saan ka nagayam? O sige, saan ka naawagan iti Miss? Nakitam ka di limabas ang nakamotor? Ninsamat Manong Reyday, Jay. Iso. Kat, madlaw ang makapungtot ang nakakita ka data. Anya ko mati kapungtot na ngay. Awan mat relasyon mi. Ngam no agtigtig nay. Kasla kaayan ayat na kun. Gapo siguro, tanasaya ti panakilangan mo kenkwana. Ipagarup na nga panagayat mo kenkwana. Ay, jak kayat ni Manong Rey. Masapol nga muna adi mo kayat. Tapno sana mang namnama. Ngam di nakmat inaram. Tapno sinong batak ko ma. Basta umaylat na akas lasigod kami nga agam-am mo. Idi kuhan, intulod na kun. Hoy, si kaadulpat. Adala trabaho ka. Inkakid din intulod ti agbalintong asawak. Apay, inaram mon, kat sinumbatan na ka?
Masiguradong ka di akayat na ka? Nini. Diyak kayat ti tono ti panagsasauma. Ibagbagak lang na tipod no. Anya apod no ti kayat mo asawan? Ti babae, no nasaya ti pannakilangan na kan ka. Saan na akayat asawan, akayat na kan? Imbaga nakadikan ka, adinak kayat? Ha? Saan? Ngam no masirib ka. Maawatam ko madagiti pasamak. Ti kunam siguro. Masirib ka ngam iti siya. Nagdulpat kan tupay. Awan disim ti atrabahom. Makigargar din kalaan. Anya pay ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Basit, aparaiso. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Maligaya pagdati sa opisyal na YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Pakinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Timasak Bayan, isang makapangyarihang Ilocano radio drama na naglalahad ng tunay na kwento ng pag-asa, pagbawi at paninindigan sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat episode, tunghaya ng malalim na damdamin ng mga tauhan, ang kanilang mga laban sa buhay at ang muling pagbangon mula sa mga sugat ng nakaraan. Ipinagmamalaki ng Buka Radio Drama 2025 ang nangungunang Ilocano Radio Channel na dalhin sa inyo ang mga kwentong sumasalamin sa ating kultura, pananampalataya at lakas ng loob bilang isang komunidad. Huwag palampasin ang bawat full episode ng Timasak Bayan. Eksklusibo dito lamang sa Anbuka, ang #1 Ilocano radio drama sa YouTube. Timasak Bayan. Maligaya pagdati sa opisyal na YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Timasak Bayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Basit, aparaiso. Dito'y drama tayo, ti Masak